Amen. Naimbang nga aldaw yu amin kakatat. Nakipagkararag kay kanya iti mabiit para iti ato nga sa iti Dios. Kararag tayo. O Diyos, nga sa dilangit, Father God, Ama, pagyamanan mi, O Diyos, ang mga ating nga kanitong, nga damanin, Father God, Ama, inted mo, O Diyos, ang mga pasetak, no, Father God, Ama, makadangig, Father God, Ama, ti anak mo, O Diyos, ang mga makaawat, iti lengguwahe nga iloko. O Diyos, Father God, Ama, na arami natin nga Father God, Ama, nga worship service, Father God, tapno lumawaw pa, Father God, Ama, iti aramid mo. Kiti kararag mi, O Diyos, ama, Father God, bayat kaadda daw, O Diyos, ang mga makipagbuy-buya kanya mi ito online. Father God, iti kararwada kit mariing. Father God, agkaroon da, maadaan da, Father God, iti puso da sama. Nga Father God, mabisinan, mang tarigagayo da sama, Father God. Nga sumurot kanya, mang tarigagayo da sama, nga pampanak iti kararwada. Father God, lukatam iti puso, ti maysa kin maysaw da sama. Kitulungan mi ti adipin mo, Father God, nga hangag kurang, ti anyaman nga sireb, no dikit, Father God, ama, bayad iti saritang, Father God, ama, iti Espiritu Santo, misut kumada, iti adipin mo, tapno, Father God, ama, hangag kurang, iti anyaman nga sireb, anyaman o di sa mga, Father God, ama, nga kayat mo, nga ipakamo, iti anak mo, itang aldaw, ato iti dawat mi, iti naga ni Jesus, Amen, kakabsat. Amen. Naimbag nga aldaw kanya yung aming kakabsat, kablaawan kayo, iti naimbag nga rabii. Amen. Kat garod, rugyanan tayo, tapno tayo nga mabayagan. Agaman kami iti kumaadda kanyami makipagbuybuya online. Kat ti paulo na ating preaching is mawawak iti si bibiyag a Dios, o in English, my soul thirsts for the living God. Amen. Nga mabirukan tayo iti Salmo kapitulo 42 versikulo 1 hanggang 5. Amen kakabsat. Tita mo tayo kasla ajay opening prayer tayo tatay, opening song kuna kuma nga kasla ugsa nga mawaw. Ajay tayo nga ijay pa lang nga tema ket ajay ti kayat nga ipakaampo iti Dios kanya tayo tata. Gaano na ba? Kasano nga ta nga kina regta uno kasano ti kinaunignan iti tarigahagay tayo talaga nga biruken iti Dios. Kasi, no kumita tayo iti lubong, amo tayo nga, iti tattao iti lubong, dagijay na inlubungan nga tattao, iti attention da, iti focus, iti biyagda, kat para lang iti lubong. Nga mamu tayo, bilang anak iti Diyos, nga makangkangag, iti na espirituan, nga sarita iti Diyos, amo tayo, no anya, ti umuna, nga unaan tayo bago tayo nga panikan iti naimpisikalan nga bagi tayo. At gamin iti duwa nga kinatao tayo. Naimpisikalan ken na espiritualan. Awan ti imbaga iti Dios nga baybayan tayo ti physical tayo nga bagi. Isu ti imbaga na iti Mateo 4:4 nga hantay lang kumanga agbyag iti tinapay nudiket iti sarita iti Dios. Sigurod adda ti maangay nga worship service iti iglesia iti Truth and Holy Spirit Ministries adu ti bukod pay maliban sa daduma-duma nga preaching worship adda ti main worship tayo iti Sunday, adda ti kids, adda ti youth, adda pa iti night worship. Beyond that, adda pa iti Wednesday healing service, adda pa iti Friday prayer meeting, ngam adda pa iti exclusive nga mission service. Isu adya maangay iti Lunes, English mission service, iti Tuesday, Bisaya or Cebuano worship, and iti Thursday matkit Ilocano mission service. Apay kakabsat. Gamen, adya iti naited, iti adipan iti Dios nga kailangan lumawa iti aramid iti Dios. Ket garot, ti berberukan iti Dios, kidagaja adda puso na nga kayat nga agtungpal iti sarita na. Amo tayo nga bigbigbigan tayo nga Dios ket nga biag. Gamen, siyang bilang may isang adipen iti Dios, anya nga isersarbina iti effort wano anya nga isersarbina iti panagtiis no haamat gayam nga masupapakan gamin na tayo maggayam iti Dios. We believe nga iti Dios tayo ket nabiyag. Amen? Iti Dios garud ta iti Dios tayo ket nabiyag
Isu na ket espiritu, bago pa man, idi punganay, bago pa nga maaramid iti langit, kendaga, ket addan iti Dios. Amen? Isu ti kunan na, ijay Juan, chapter 1, verse 1, nga addan iti sarita. Makipagbasa kay man kanya kakabsat, kunan na John, libro ti Juan, chapter 1, verses 1 to 3. Kunan na toy, idi punganay, addan ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod idi punganay ti sao kadwa ti Dios. Pinaraswa ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana, ket awan ti naparswa no saan a gapu ken kuana. Amen. No bilang man kunan pa ulit maatang mangmangked ko. Ngem apay kailangan tay nga maawatan aton. Nga bago pay maaramid iti amin. Espiritual wenno naimpisakalan nga pasat. The physical world and the spiritual world addan iti Dios. Addan iti Dios. Ket iti Dios Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Apag may maysada babaan iti naganda, babaan iti panggapda. Tunaan niya iti panggap iti Ama, intuding iti Ama, isu iti sinurot iti Anak. Amu tayo kunan na Hebreo 1 verse 3, na aramid iti amin para iti anak. Isumo lang di bagbaga na John 1:3 nga, pinaraswa ti Dios dagiti isu amin babaan ken kuana, ket awan tinaparswa no saan gapu ken kuana. Amen. Ket garod. Amo tayo nga close nadikkat iti relasyon iti maysa nga ama ken anak. No iti ama bigbigan na nga anak na talaga nadikkat iti relasyon da. Siguro mabasa tayo. Di ko na libro iti Juan 15 verse 12 to 17. Makipaglukat at Biblia na kakapsa. Tapno makita tayo nga paiso iti sarita iti Dios. Kuna na toy. John 15 verse 12 to 17. Kuna na jay. Kuna na toy, kuna kuma. Daytoy tibilin ko. Agiin nayat kayo. Akas iti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita iti maysa a tao, isut pangipaay na iti biyag na para kadagiti gagayem na. Kedda kayo dagiti gagayem ko. No tungpalen nyo iti bilin ko. Saan kayon nga ibilang nga adipen, ta saan nga ammo iti adipen, iti ar-arimiden, iti apuna. Ngem ibilang kayo agagayem, ta impakaamok kada kayo, iti amin anangeg ko, ken ni amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siya tinangpili kada kayo. Imbaon kayo amapan ken nagbunga iti adu, ket manayon kuma iti bungayo. Iti kasta, iti edto, iti ama, kada kayo, iti anyaman, adawaten nyo ken kuana. Iti nagan ko. Pertinent, iti nagan ko. Dahil ito'y ngarod, tibilin ko kada kayo, aginiinayat kayo. No pagtutungtungan tayo iti ayat, amo tayo nga awan pay, iti makaartap, iti panagayat ti Dios. Iti ama, inayat na, iti anak na. Siguro, pinarswa, amin nga naparswa, ket para iti anak na. Isu tayo may ibagbaga iti Colossians 1:15 to 17. Isu malang di Hebreo chapter 1. So malang di bagbaga na di John. Nga amin nga naparaswa para iti anak na. Ket amo tayo nga iti anak ket Dios lang. Narigad kami nga adu ti nga makaawat itoy nga perspektibo nga. Gaputa nagbalin nga taon ti anak ki tao suna. Kailangan tayong mga awatan no siya sino iti Dios tayo. Ni Hesus Kristo nga anak ti Dios ket umununa isuna ket anak iti Dios. Nay bugbugtong nga anak ti Dios. Kakaisuna nga anak iti ama.
Number 2, isuna ket nagbalin nga anak ti tao, ijay John 1:14. Nga basahay gitoy kunana. Nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kadatayo, napnuan ti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag nga inawat na kas kakaiso na nga anak iti ama. Amen. So ito'y tayo nga maawatan nga iti anak ket naggapo iti ama. Ket iti anak nagbalin nga tao. Ket numaala tayo pa iti bagbaga ni Filipos, ilis tayo lahat ng kakabsat, chapter 2, 5-11, ijay kunana. Iti anak, kapantay na iti ama. Iso na ket Diyos garod. Ngam pinili na kakabsat, ngagbalin nga adipen. Pinili na ngagbalin nga adipen, mangipakita lang nga napakumbaba iti Diyos tayo. Nagpakumbaba isuna, inala na iti kasasaad, iti maysa nga adipen. Ket aji pagkaadipen na nagtungpal iti anak, inggana ipapatay na ijay krus ti Kalbaryo. Apay kailangan pay nga agbubo iti dugo ni Jesucristo ijay krus ti Kalbaryo. Amo tay kakabsat nga iti tao natbasol. Ket kuna nagjigaro di Roma, iti supapak iti basol ket patay. Garod panunutan tayo. Nuhaan nga nagpakumbaba iti anak, nuhaan nga nagtungpal iti anak, iti pagayatan iti ama, awan. Kapayo, awan ti papanan tayo kakabsa, no di patay. Aji talaga. Ngem gapo tayo naindaklan nga ayat iti ama. Yes, kuna nalgarudan, John 3:16 nga, kas kalaunay, iti panagayat, iti ama, iti sang katawan, intid na, iti anak na. Siguro, ijay nga makita, ijay John 3:18, nga siya sinuman, nga haan nga umawat iti anak, iti pangedeng iti ama, ket adda kanyatan. Gaputa handa inawat iti anak, ket iti Tagalog, puot ti Diyos, iti mariknada. Ija 18, kuna na John 3:18, ti ukom iti Diyos ada kanyadan, naukom. Saan ang maukom, ti siya sinuman ang mamati iti anak, ngem naukumen, iti di mamati, agsipod ta saan ang namati, iti bugbugtong anak iti Diyos. Ija 36, kuna na jay, ti siya sinuman ang mamati iti anak, maadaan iti biyag nga agnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, di nang tumaragpat iti biyag no diket agtalinaed ken kuana iti panusa iti Dios. Amo tay kakabsat, awan ti uray may sa kanya tayo, nga kayat tayo nga madusa. Awan uray may sa kanya tayo nga halimbawa, agnanayon nga maikulong. Amen? Siguro dagadya da duma, numabalbalin ilaban da pa iti kaso da, tapno lang mabawasan iti sentensyada. Siguro ada iti trial. Ti kayat iti may nga naihabla, ket maagswelto iti basol na. Ket kasano tayo nga, kaya sano tayo, nga kasano nga naikat kanya tayo iti basol. Iti basol nga ti pagtungpalan na kumakit patay. Adda iti nagbayad kabsat. Adda iti nagbayad. Tano aji na aramid nga basol ni Adan, kit simple lang. Umdas ko man nga ni Adan lat agbayad ko mati basol nan eh. Ni Adan lat ako magbayad ti basol nan, di ba? Ngem gapu garo ta naggapu ta ijay nga seed of Adam, ijay linya ni Adan. So, kuna na dyan Roma, chapter 3 nga, amin ket nagbasol. Romans 6, ken Romans 3 nga, amin ket managbasol. Iti supapak iti basol ket patay. Ket no amin garod ket managbasol, awan ti exemption na amin. Awan ti exemption na kapsa. Awan ti exemption na. No amin garod ket nagbasol, mangipakita nga amin tay kuma
ket ti panungpalan tayo ket patay. Nga makita tayo nga adda ti nagbasol, ay adda ti nagbayad. Tigbagbagahan na ijay, Leviticus 17:11. Iti biyag, dagiti animals ha, dagiti animales, ket iti biyag ket adda jay dara, diba? Sigurod, no, ti animales, ket aso, pusa, nya pa iti paborito tayo, tiger, ket no matay da, no maibusan iti dara. Ket uray pa iti tattao hapsa, diba? Amo tayo, bilang may isang nurse, lang iti profession, ket no maibusan ti may isang tao iti dara, tata rumsumanin ti dengue, aduteg kailangan iti dara. Ket amo tayo nga no pagtutungtungan ti dara, no adda iti amo tayo nga kailangan iti dara, maawatan tayo nga medyo delikado ti biag na adyan, physical nga biag. So nakahalhalaga iti dara. Amen. Ket amo tayo nga dagajay papadi idi lumang tipan iti idat daton nakakabsat ket dara iti dagajay lambs, dagiti karnero, dagiti dara ti karnero. No aji ko makat umdasan, han ko mga kailangan ni Jesus, na agbayad tayo. Amen. Kapugarod, taham nga umdas. Ket hana talaga, parabol lang aji kapsat, parabola lang ajay, iti panagdaton talaga iti anak, iti dara na. Bilang nagbalin nga tao, ti anak iti Diyos, kailangan tayong mahawatan ajay. Isunakit Diyos, han nga mabalin nga makilangan itoy kanya tayo, itoy daga nga bilang Dios. Kasi iti spirit ti Dios ket espiritu. Kasano tayo nga makita ung kuma iti angin, kaya tayo ba? Yes, makikita tayo iti electric fan kaya agad angin, ngayon tayo makakatungtong iti angin. Amen? Nga face to face nga physical. Siguro nagbalin nga tao suna, so nagbalin suna nga anak iti tao. And don't get me wrong. No imbagak nga anak ti tao, haan nga naikat kanya na ajay pagkaanak ti Dios na. So, Jesus Christ is unique. Apa unique? Anak ti Dios. Ken nagbalin nga anak ti tao, gaputa nagbalin nga he take the form of the flesh in John 1:14. Amen. Kitata ajay pinag-ayos iti dara nga di krus ti Kalbaryo panunutin nyo man. Bilang nagbalin nga 100% pa ilang nga tao, hanga 50-50 kakabsat hanga man nagbalin nga 50% nga Diyos, kaya 50% nga tao. No! 100% nga Diyos ni Hesus Kristo, 100% nga nagbalin nga tao. Oh, di 200 na yan, kapatid. Don't get me wrong. Amen? So, kailangan tayo nga maawatan nga atoy lang kit nagbalin gapo iti Diyos tayo ket man nakabalin. Nayanak suna babaen ti, di ba na conceive suna babaen ti Espiritu Santo. Katata apan tayo di krus. Amo tayo nga permi nga ay ten iti Diyos iti anak. God is love garod, di ba? Ket iti ay anak isura ti mang representa iti panagayat iti ama. Isu ni Hesus Kristo isu ti representasyon iti hayat iti ama. Tata gapo garod ta indaton na iti dara na naimpis kalan nga bagina natay suna amo tayajay natay suna nay kahali ay nga mga nay kahali nay kabil ijay tum, di ba? Nariga Tagalocano kakabsat awan nga na panchon is kwan ganon tumb, ayun tumb yun. Ayan, so ang tawag ito nagaming gulgulon Pastor Raymond anya. Ngayon, tata 3 days, diba? Natay. And then he rose again. Natay ni Hesus Kristo bilang tao. Tapno, siya kansika madaan iti biag. Bilang datayo kat imay ni Jesus nga datayo kat naibilang nga patay. Ijay tayo nga maawatan, aji imbaga ni Jesus Christ. Let the dead bury the dead. Aji idi dati nga barbarunak palang agbasbasa, hangko palang maawatan aji kakabsat.
Ngayon, di umununig ti pan nakaamok babaen ti Espiritu Santo nga mangisuro. Ijay ko na awatan nga kasano nga ta nga may ipunpun mo iti natay iti kapwa na nga natay. No literal tay nga panunutan nga mabalin adya kaabsat ta tinatay ket hanga gurawon, di ba? Ngam ijay ko nga nakita mo ilang kaabsat. Nga tay bilbilang naibilangan nga natay dagijay tao nga haan nga umawat ken Jesus. So anya ti ubraan tay ko makahapsat. Datayo nga makangkangeg iti sarita iti Dios kunan na John 6:63 ti isawsawang ni Hesukristo. Iti sarita ni Hesukristo ket mangted iti bihag. Iti sarita ni Jesus ket mangted iti bihag. Isu dagiti haan nga umawat kini Jesus han nga umawat iti sarita iti biyag nga isu ti iwarwaragawag ni Hesukristo naibilang dan nga natay. Ket iti kararag ko kabsat na kayo nga agdingdingig tata maddaan kayo iti biyag. Maadaan kayo iti pudpudno nga biyag. Ato'y pisikal nga biyag tayo amo tayo nga aggibos. Malpas ada ti pannakayanak na ada iti pannakapunpun na. Ngam asino ti agbati iti kararawatay kakabsat. Iti espiritu to kay kakabsat isu ti agbati. Abay anya ti ibagbaga na ti Galatia chapter 2 verse 20. Kailangan tayo nga maawatan kakabsat. Ako na, kasano tayo nga agbyag? Kasano tayo nga agbyag? Gapu ken ni Hesukristo. Tinangbyag kanya tayo kakabsat ita nga panawon. Nang biyag iti espiritu to ay kakabsat kit ni Hesukristo. Gapu ken ni Jesus Christ na addaan tayo iti biyag nga agnanayon ijay langit. Tano awan ni Hesukristo awan ti mabalinan tayo. Gapo iti panangidaton na, iti dara na, nga kailangan tayo nga inuman, kailangan tayo nga awatan, tapno agbyag tayo kakabsat. Kuna na to'y, iti Galatia chapter 2 verse 20, basaig kakabsat, no adda ti Biblia yung makipagbasa kay kanya, kuna na jay, iti kasta, saanen asyak ti agbibiyag. No diket ni Kristo ti agbyag kanya. No kasano ti panagbyag ko itan, agbyagak amang ipaay, iti pamati iti anak iti Dios. Nagayat kanya. Ket nang ted iti biyag na gapo kanya. Amen. Anya lakit din hantay pagyamanan iti Dios tayo. Nga iso to nang ted kanya tay iti biyag. Iso garod, iti maibagbagang Kristiyano, ti may bagbaga nga Christians. Ibig sabihin, adda kumamat iti galad tayo nga kasla ni Kristo. Nga masurot tayo iti panagpaganurutan iti Dios tayo. Ta ibagbaga na John 6:53 no haantay nga inuman iti dara ni Jesus kanen iti bagi ni Jesus awan ti biyag tayo. Ni kasano aja yan nakitidara ni Jesus. Ngamhaan nga literal nga panag-ala tayo ti sarita iti Dios. John 6:53 kuna na jay, kuna na toy. Ibagak ti pudno kada kayo. Kinuna ni Jesus kadakwada. No saan yo akanan ti lasag ken inuman ti dara ti tao awan ti biyag kada kayo. Kasano tayo ubrahan na aja kakabsat. Ti may bilang nga bagi flesh of Jesus kindara ni Jesus. Ni Jesus insawang na iti sarita na ket adda kuma kanya tayo nga kanen tayo atoy. Kuna na joy Mateo 4:4 haan lang kuma nga iti tinapay iti nga pisikal iti kanin tayo. Inaldaw tay kuma nga kanen iti sarita iti Dios. Babaan iti panang sukimat tayo. Babaan iti panang basa ken pang meditate, panang sukimat iti sarita iti Dios. Kasano tayo nga inuman iti dara na nagayos. Ibig sabihin the act of service panagtulnog. Nuhaan nga nagtulnog iti anak awan mat kuma iti biyag tay kakabsat.
kailangan tayo nga maawatan ajay. Kat amo tayo nga na, idi na tayo ni Jesus, na tayo talaga bilang tao. Apay dakkel iti pakinakam ta anak ti Dios nga biyagen na sona. Kat ijay tayo mo lang nga makita, maputunayan nga agpaypay so iti pamati tayo. Ijay Hebreo 5 verse 7, ijay tayo makita. Nga bago pa'y mangyari iti amin, nagi-offer ni Jesus Christ iti kararag, petitions, with loud cries, iti Diyos. Amo tayo nga nagkararag mo lang ni Jesus. So na asinupay ba, ti sabalipay nga example kanya tayo, iti kararag, iti very fervent nga kararag, no dilaeng iti anak iti Diyos. Nga, kasano di kararag na iti Getsemani, iti kararag na kat, agtad iti dara. Ang kasla dara, iti lingit na. Ganun ka-fervent ang prayer ng ating Diyos. Kaya ko na di Hebreo 5 verse 7, bayat ti panagbiag ni Jesus dito idaga, inyikis ken insangit na, tinagkararag ken nagdawat ti Diyos amang isalakan ken kuana ti patay. Inpangag ti Diyos, agsipod ta natulnog ken napakumbaba. Inpangag ti Diyos, tasipod ni Jesucristo, ket natulnog ken napakumbaba. Iti kararag ko kabsat, siya kenda kayong agdingdingig tata, maadaan tayo di puso, nga kaslaki ni Jesucristo, natulnog ken napakumbaba. No ni Jesucristo insangit na, inyikis na, tapno, apay kailangan na inyikis, nagkararag ket nagdawat, iti Diyos nga may salakan, makaisalakan kanya na iti patay. Kakabsat. Bayat panagbibiyag tayo iti daga, hantay ngagpakpakampante. Hantay mabalin, ngagbalin nga kampante, nga, iti salvation, ket forever. No hantay nga i-maintenar, iti biyag tayo, iti pamati. Nagrigat no aji pangrugrugi perme nagregtaka. Tuno umay ti problema, umay ti rerubok, malipatamon iti pinati. No. Anya ba iti berbero ken no pagtutungtungan ti tayo iti pamati kakapsat, kanayon tayo nga mapagtutungtungan ni Abraham. Apay bata na bilang nga ni Abraham, di ba umuna nga naganak iti Abraham, ket nasukatan iti Abraham iti nagan na. Gami nagbalinso na nga ama iti amin nga nasyon, iti Abraham, then Abraham nagbalin nga ama iti pamati. Tata, amo tayo nga ni Abraham, o di ba little bit of Old Testament, ni Abraham ket amo tayo nga naggapo ijay Mesopotamia, di ba? Ijay Haran. Tata iti present kana is Iraq, somewhere Iraq or Baghdad, ganon. So, ijay nga case ta idi ket amo tayo nga napnapwanda iti Diyos-Diyosen. Kasano tayo nga maawatan nga nagod iti Diyos-Diyosen da? Mapanunot yun ni anyaman di kabsa na ni Rebecca? Ni Raquel ken ni Leah, 'di ba inasawa ni Jacob? Ni Raquel, 'di ba nangilimeng iti adu nga Jojosen ni ama na nga Laban. Ejay tayo makita nga adu ti Jojosen da. Ket gaputa nakita ni ti Dios nga ni Abraham ket isu na ket talaga adda ti desire na nga suruton ti pudno. Adda iti tarigagay na nga amuan iti pudno nga panagserbi, pudno nga panagdaydayaw. Inbaon iti Dios isura nga umikkat ijay. Inbaon ti Dios ni Abraham nga umikkat ka ita. Ket no siya si kakabsat, no ngay makangeg tayo ti timik ti Dios nga umikkat tayo toy nga lugar nga ayan tayo. Ket mapan tayo ijay lugar nga ipakita na kanya tayo. Ngem hanapay mo ibagbaga no ayan na papanan na. E di imbaon ti Dios ni Abraham kakabsat, hana imbaga no papanan na. Ngem nagipromesa iti Dios kini Abraham. Nagipromesa ti Dios ni Abraham nga ti anak na agbalin nga kasinado iti bituan, kasinado dagijay sand ijay seashore, di ba? Kasinado ti darat ijay
Anya man ti the ocean. Ano? The sea. Amen? Sama. Jisamang Beach. Okay. Welcome kayo. Ayan. So, amo tayo nga. No, Sabang or Bye-bye. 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 Nalaing ino ka na dyan sawa ko. Bye-bye. Amo tayo nga. Hantay nga mabilang. So nga, hantay nga mabilang kakabsat. Uray pa niya to, hantay kasano ang bilang tayo iti darat. Diba nagrigat? Amo tayo nga, nga impromesa iti Diyos. Kat, ti problema kabsat, ag 100 ni Abrahaman. Kaya pati ni Sarah, kaya nalampasan na ti childbearing age. Bilang may isang ada di medical field, amo nga, imposible talaga adya kakabsat. Imposible. No nag-menopause ka, hang ka makaanakan, iti babae. Iti babae gamin, adda ti timeline na. Iti panaganak na. Tata, adya impromesa iti Diyos, nagi promesa iti Diyos, ti bilang may nga tao, kaslaan posible. Ngam amo tayo, nga ni Abraham, kit a man of faith. Sinalipat matan na, iti promesa ti Diyos nga inted kanya na. So nga idi imay, nang ipromesa kanya na, ni Sarah nagkatawa. Narigatan ni Sarah nga mamati. Ngam, ni Abraham amo tayo nga natulnog. Gaputa ni Sarah, matuo ka nun, inted na ni Hagar, nga adipan na, tapno, makadan na ni Abraham, takunana, baka gapukin ni Hagar, maadaan na iti lineage. Mind you, that is the work of man. Ajay kat may nga effort iti tao. Ajay kat may nga aramid iti tao. Away, ije promise ti Diyos. Ngim kuna iti Diyos haan nga isuna. Aguray ka. And true to it, anya ti impromesa iti Diyos, anya ti imbaga di anghel, nga tuno next year umang kami, adda iti anak mo. Ket agpaiso, sung adda ni Isaac. Apay tahaan nga ni Ishmael ti ti binigbig iti Dios nga anak ni Abraham. Gamin ni Ishmael is out of the mind of man lang. Naaramid ni Ishmael babaan iti human effort. But Isaac was given to them by faith. Naited ni Isaac kini Abraham gapo iti pamati, gapo iti promesa iti Dios. Isu nga ni Isaac isu iti firstborn son pa rin ni Abraham. Kit no na isugarod iti pinalayas ni imbaga makabuso ron ni Sarah ken ni Hagar. Kit kahit nga palayasan, nagtimik ti Diyos kini Abraham nga surutom iti asawam. Ta ni Hagar ni Ismael nga mabalin nga makiparte eja inheritance nga para kini Isaac nga talaga nga anak. Amen. Lahitimo ni Isaac illegitimate ni Ishmael. Tata, anya ti kayat nga asawan ati kakapsat. Ada no maminsan nga ipilit-pilit tayo nga aramiden, ti amin nga human effort tayo, but sometimes we still fail. Gamin, unaan tayo mat garod, iti, timik iti Diyos. Maunaan tayo no maminsan gamin, iti, kayat ni ti Diyos. Iti dapat nga naisagana nga itid kuma iti Diyos kanya tayo nga gaputahan tayo nga makaibtor. We are not patient enough. Arami rin tayo iti amin nga human effort tayo tapno maarpat tayo lang ajay. Kit makita tayo even iti biag ni Adan ni Abraham kini Sarah, iti promesa pa rin iti Diyos iti matungpal. Kit iti naited ni Isaac kanyada. Adamanen sumaro nga testing. Amo tayo ati kakapsat. Kung nati Diyos kanya na, idaton mo ni Isaac. Pag ipapanday di Mount Moriah, upat nga aldawa di kakapsat magmagdada. Nukumahan nga natulnog, han nga managtungpal ni
ni Abraham, no siguro ka ang maminsan kasla kanya nga apay di sige bagsuli ko ta i-offer ko apay pay mapanak pay Mount Moriah nga mahanga kasya ni Abraham kakabsat hanga darsudos nga desisyon ni Abraham adaan ni Abraham iti pamati nga adda panagibtor na adaan ni Abraham iti pamati nga sigurado suna no anya iti pinati na ijay tay makita nga ato'y panagtulnog ni Abraham, kit still panagtulnog na iti promesa iti Dios. Di ba mapanunod tayo nga yung promesa na nga ited na. Ni kasta i-offer na ba't ni Isaacan? Ngayon nagtulnog lata ni Abraham. Taam mo na nga ti Dios han nga ulbot. Amen. Kit iti magmangnada, amo tayo nga naipakita ni Abraham iti panagayat na iti Diyos. Yes, ay ayatin na ni Isaac nga mas higit nga ayatin na iti Diyos. Kit ti pagtulnugan na, haan nga iti anak na, haan nga iti pamilya na, ti pagtulnugan ni Abraham, kit iti Diyos na. Kit ijay bagsulin na ni Isaac, amo tayo nga ijay, God was amazed with Abraham. Namangha ti Diyos kanya na. Taatoy nga ni Abraham isunakit ama isunakit tao nga adda iti umno nga pangmati na. Amen. Ket amo tayo nga adda jay gayam lang side iti bush ajay ram nga naisaganan iti Dios para idaton ni Abraham. Wow. Di mas lalo nga naawatan ati kakabsat na-amaze na no kasano nga iti sarita iti Dios kit adda iti supapak na nga bendisyon. Iti panagtulnog iti Dios adda supapak na nga reward, nakasaganan. Nakasaganan kakabsat iti reward para kanya tayo no talaga agtulnog tayo. Ngem no aramidan tayo iti the other way around, no aramidan tayo jay sabali nga wagas sarili tayo nga wagas, han nga dya wagas nga kayat ti Diyos nga obraan tayo. Ijay nga mabalin, nga ma-miss out tayo. Iti insagana iti Diyos. Based on our human effort. Hantay ko mga darasudos kakabsat, iti panagdesisyon. Uray pa iti panagbiag tayo. Uray pa panagpili actually iti dagajay maagdingdingig tatanga assistant pastor. Uray pa iti panagpili iti para kanya tayo. Hantay agbalin nga darasudos nga usaran tayo is our human effort. Tapod no iti promesa iti Dios. If we delight in the Lord, God will give the desires of our heart. Haan pulos mo ulbud ti Dios kakabsat. Nakita tayo iti biyag ni Abraham. Iti Dios tinungpal na amin nga promesa na kini Abraham. Dimala ni Abraham ti pannakasuot iti pamati na ibig sabihin datay met garod kakabsat dumalan tay met lang iti adu nga panubok ket kailangan makalasat tayo. We must overcome, we must be victorious because the reward awaits. Anya pa iba iti umartap nga reward nuhan ajay makadwa tayo iti Dios tayo. In the first resurrection, kadwa tayo nga umuna nga sumabat iti Dios tayo. Anya pa iba ti makaartap ijay kakabsat. Ket no adyo iti tartari gagayan tayo, maadaan tayo kuma iti pamati akas kini Abraham. Amen. Amen kakabsat. Gamin nuhaan tayo gamin nga makita dagiti nga aspeto mabalin nga iti pamati tayo gayam ket ti ammo tayo padpadayawan tayo ti Dios ngem di tayo ammo nga no nakabasa tayo lang iti human effort tayo nga mangpadayaw iti Dios haan na nga bigbigin na siya iti panagserbi panagdayaw hantay ko mga agsarak nga datayo mapadayawan adu iti mangmangigan tayo tattao kasi ti reklamo da siyak nag-donate idyan yung handa mo binigbig
Siya ang nag-donate ijay kat. Han naman lang maimaragahaw ijay kongregasyon nga siya tinangtod ijay. Aduti, masakit na akong dahi ti pastor da. Uno, aduti masasakit na akong dahi ti iglesia, no? Han nga mabigbig, iti effort da. Han nga mabigbig, ajay inted da. No ti panagbigbig, iti tao ti artapan ti kakabsat. Mabalin nga maperdi tayo ti pamati kat. Awang gayam kay eskan na, iti bubraan tayo. Uray pa iwaragawag tayo nga binasa tayo ti 100 chapters. Bas agkararag tayo ti 12 nga oras. No aji nga obraan tayo ket para maipasindayag iti bagi tayo. Ngahaan nga ato iti panagtulnog. Agsinabali aji kakabsat. Iti pamati nga bigbigen iti Dios, pamati nga agdingdingig iti tinik ti Dios, guided by God, guided by the Holy Spirit, kinagtungtungpal, sumursurot, babaan iti sarita iti Dios. Narigat no ang biyag tayo iti biyag, nga napnuan iti mabalin nga maipanakkel. Self-righteousness. Narigat kakabsat no, iti pamati nga adda kanya tayo kayat ko, siyak ti kastoy. Jay church, siya kayat ko kastoy. Aji ngay napasindayag nga pamati. Napasindayag nga dapat kanayon na nga mapresyar. Dapat kanayon nga mapresyar ti kastoy ko. Again na tayo kakabsat, kaya agbabawi tayo, no ajay tayo bubraan tayo, kaya ajay pa iti adaan niya tayo nga puso. Surutin tayo kung mga ti example ni Yesu Kristo. Intangag ti Diyos, kuna na Hebrew 5:7, iti kararag ni Jesus gamin, natulno kinapakumbaba. Iti pamati nga umno, nga bigbigen ti Diyos, kinada supapak na, nga reward, hit pamati nga natulno. Iti sarita iti Diyos. So, napagtutungtungan ti panagtulnog, sino ba ti pagtultulnogan ti kakabsat? Ado pa lang gamit ta, iti pagtultulnugan da, kit iti bukod da, nga kaya. Own selfish desire. Kasi, iti pudno nga adipen iti Dios, iti pudno nga kayat na nga pagserbyan iti Dios, give up. Isuko tayo iti amin nga bukod tayo nga paganurutan, kit iti surutan tayo, kit paganurutan iti Dios tayo. It is written, hindi fit, haan nga mabalin nga agserbi, iti maysa nga hana kaya, nga isuko, nagrijay bukod na lang, nga kayat. Bukod na, nga desire, nga kalaban, ajay kinapudno. Kailangan tayo nga maawat, nga maadaan tayo iti napakumaba. Pudno nga pamati iti berberuken iti Dios. Ket adin no ba iti pagisistoran tayo iti kinabaknang tayo tatakabsat. No gutid tayo ba iti offering, anya ti kapanunutan tayo. We must correct that thought. No ti panunutan tayo ket ang agtid nak iti dakdakkel tapno syakti kadakkelan ken syakti mapasindayagan, syakti mabigbig nga syakti biggest tighter kastoy. Inalamon iti reward mo kabsat. Ngimnos obraem atoy panagtulnog, panagitid iti umno nga pagkapulo ken daton panagkararag, panagbasa iti Biblia, panangraem iti pastor mo, obraem atoy taiso atoy maysa nga panagtulnog mo itasao iti Dios, then iti supapak na ti Dios mismo ti magsupapak kanya. Iti Dios mismo ti makakita kanya tayo. Nupudno ba, naimpuswan ba, itububraan tayo nga serbisyo. Kakabsat, hantay nga mabalin, nga mailimang, iti anyaman, nga kinaperdi kanya tayo kakabsat. Hantay nga mabalin nga limengan, mailimang nga mailimang, iti
bulok na ada iti puso tayo. So kailangan tayo garon nga isuko. Ta iti Dios isu ti mang pabaro kanya tayo. Babaen iti dara ni Jesus isu ti mang dalos kanya tayo. Ket garon ati ti damag. Ije Matthew 25:31. Bago tayo ngaglipas, alis ko tayo ngaglipas. Yun na to eh. Matthew 25:31. Makipaglukat kay kanya kakabsat ng Biblia yun. Si Mateo 25 verse 31 nagpababa. Titi panagukom. Intun umay ti anak ti tao akas ari ako yugan dagiti amin nga angheles. Agtugaw to iti nadayag at trono na. Matipon-tipon to amin a nasyon iti sangwanen na. Paglasinen nanto ida iti duwa a grupo. Akas iti panamaglalasin. Iti agay aywan kadagiti karnero ken kaldig. Ikabil nanto dagiti naimbag iti makanawan na. Ken dakes iti makanigid na. Agpili tay kakabsa. Kaya tay baji kanawan wano kanigid. Iti tumungtungpal ijay kanawan na. Ijay kanigid mo kadagiti nga nagtungpal kanya na. Tuloy tay kakabsa. Kalpasan na kunanto ti ari kadagiti tao iti makanawan na umay kayo da kayo binendesyonan ni amak awaten yo ti pagarian ani sagana para kada kayo manipod pan nakaparswa iti lubong. Amen. Amen. We are co-heirs with Jesus if we obey like Christ. Nustungpalan tayo iti sao ti Dios tayo kasla pa nagtungpal ni Hesus Kristo. Adda iti karbingan tayo na maging tagapagmana no aji iti obraan tayo kakapsat. 37. Isung bato ken kuana dagiti nalinteg kaano apo iti pan nakakita miken ka amabisin ket pinakanda ka wenno mawaw ket pinainumanda ka. Kaano ti pan nakakita miken ka gangga na et ken pinadagos da ka, wano lamo-lamo ket binaduan da ka. 39. Kaano iti pan nakakita mi ken ka masakit wano balod ket binisita da ka. Kuna ti ari, ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy iti kanunumwan kada gito'y akakabsat ko, inaramid yu met kanya. Let us dig deeper with this. Kakabsat, aji ibagbaga na to nga, kanunumwan. Hantay nga ibilang lang ato'y kat adipan iti Dios, lagi yung members iti iglesia. Yes. Number 1. No pinakpakan tayo ban, iti kanunumwan, o muna, kitaan tayo, iti bagi tayo. Kanunumwan. Nga kas i-relate tayo, main text tayo, iti Salmo. Nakuna na to'y, kas iti panagtarigagay ti ugsa iti nalamis adanom ti waig kastamet o Dios ti panagtarigagay ko ken ka. Kasano ba iti panagtarigagay tayo nga pakanan iti kararwa tayo. Kasanon aya nga kauneg iti tarigagay tayo nga penneken tin espirituan tayo nga bagi. Muna natoy nuhaan tay nga inalagaan iti kanunumwan, nuhantay nga pinakan, nuhantay nga pinainuman, iti kanunumwan. And it includes ourselves. No binaybayan tayo. Handa tayo to, ijay tayo to kanigid. Da tayo mismo haan, nabigbigin iti Dios. Hantay nga ibaga nga, adaduma lang. Yes, included that. Ngam number 1, kasano tayo mo't nga mangten, nga mangpakan iti kararwa, no da tayo mismo kit agkurkurang. Nga kurang pa'y iti tarigagay tayo. Kitain nyo ti ugsa, alam nyo ba ang mga deer? No uminom da ijay, ayan ti batis, amuyo ba ijay jungle? No rumwar da ijay deers, they are prey. Mabalin nga kanan suda iti leon, mabalin nga kanan suda iti crocodile, uno snake, una niya mampayita nga narungsot. Ado ti kalaban da. Ngem aji nga tarigagay da they are really thirsty. Mawaw!
dagiti ogsa nga kasugsa nga mawaw, uray pay ginget ni patay, kasla aji Salmos 23, apan nga uminom. Apan nga uminom, apan nga uminom, ijay, danom tapno mabihag. Gaano na po, how great it is, iti tarigagay tayo, na talaga pakanan, iti espiritu tayo. Iti naimpisikalan nga tao, nakakita lang, iti pisikal. Hanapulos nga kayat nga mabisinan iti bagina. At dati tao nga kada oras mabisinan. Kasano ngay mo't iti naimpisakalan. Kasano mo't nga ta. Iti na espiritualan. Hantay ba nga marikna nga iti kararwa tayo ket mawaw iti si bibiyag a Dios. Ingana awan pay aji great thirst, desire, nga mawaw, iti presensya iti Dios. Hantay nga mi baga, agpaypayso iti pagmati tayo. Kailangan tayo, nga tarigaghayan, agbalin nga kasla nga ugsa. Kasi actually, iti panagpapan iti church, ado iti mabalin nga didigra. Siguro dada iti kararag, Friday ken Saturday, nga ikarkararag ti bawat miyembro ti iglesia tapno masalakniban. Gamin agaramid iti kabusor iti wagas tapno makagat. Asla aji preaching nga ibabite nung serpent yung heel ng woman. Ibig sabihin mabalin nga sa pasaktan na iti anak iti Dios. Ngem adda iti otoridad nga naited kanya tayo that we will crush his head. Ibig sabihin, dakdakkel tinated kanya tayo nga otoridad. Amen. Kasanon aya, iti tarigagay tayo. Nga apan biruken, iti si bibiyag nga danon. Panangbirok tayo iti Dios, kasano ayan, iti tarigagay tayo. Agpaypay suba iti panang tarigagay tayo. Kasano ba di desire tayo nga masigurado tayo nga da tayo ligtas. Ket apan tayo no dagiti pamilya tayo, ket bye-byean tayo. Bye-byean tayo, dagiti amammo tayo nga maperde. Gapot awan iti tarigagay damo lang nga mangpeneg iti kararwada, maperdi damo lang. Ket mabalin nga singerin ta kanya tayo iti darana. Sumaki tayo, iti may sang adipen iti Dios nga makaawat itoy, nagdagsan kakabsat, iti adda iti abagami. Nagdagsan iti adda iti abagami, nga numakit kita mi nga adu ti amamu pipay, nagadu ti amamu pipay, nga awan pay, kurang pay, iti tarigagay da, para iti kararwada. Umuna nang ububraan mi, ikararag ida. Bisitaan, kinanyaman pay nga mabalin, nga i-impart up no ma-encourage da. Gamin, da kami mit lang, ket subyanan, iti Dios, nuhan kami nagbalin, nga faithful, iti united kanyami. Nuhaan mi nga napakhan, dagiti mabisbisinan. Nuhaan mi nga nabadwan, dagiti malamlam mi isan. Han mi nga mapalay, kami nga makatulong tapno mapalay, dagiti nakabalot. Sino ba di nakabalod kakabsat? Mabalin ita, si kakabsat nagdingding ita, nakabalod ka iti sakit. Nakabalod ka iti curse, iti sakit. Ngahaan ka mapalaing-laing. Nakabalod ka iti kapanunutan, nga napunpunuan iti negatibo. Negatibo nga kapanunutan. Mabalin nga nakabalod kakabsat, iti butang. Ngim-imay ni Jesus tapno, mapalaya tay amin. Imay ni Jesus tapno mawaya-wayaan, iti amin nga naibalod, naibalod gapo, iti aramid, iti kabusor. Kit garod, iti panaghimok mi, iti desire mi tata, nga mangiganyo, maadaan tayo kuma, iti tarigagay, nga kitain tayo, iti kasasaad, iti kararwa tayo. No paggamu tayo kat nabiyag iti kararwa tayo, marik na tayo ata kapsat.
ayos tayo ko iti relasyon tayo iti Dios. Iti may isang ada relasyon, amo tayo nga constant iti tawag. Information both, amuda, iti may sa ken maysa. Kaslang best friend, di ba? Iti ada relasyon na. Tata, no, inaldaw, kat awang man lang iti communication tayo iti Dios. Hantay man lang nga agkararag, hantay nga maipakita nga adda talaga relasyon tayo iti Dios. Kasla break tayo, nag-cool off. Nagrigat na gaya termo na nagigya dito mga Kristyano nga, limamigis dayti pamati. Nag-backslide. Amo tayo kakabsat, uray may isang relasyon nga naimpis kalaan. Han nga bigla-bigla kit break nga dagos. Han nga bigla-bigla kit sina nga dagos. Adda iti mang mangyari nga unti-unti ket umad-adayo itirik na. Ti damag ko kapsat. Anya nga tati karirik na tayo. Uno anya nga tati karirik na iti Dios kanya tayo. Kuna na toy, tuloy ko nga basaan. Mawawak iti si Biblia ga Dios. Thank you. Kaanon to ang mabalin ko iti mapan nagdaydayaw iti sangwanan na. Ada iti sursurwak iti ko taga Cagayan de Oro. Pagsangitan na. Kahit na talaga nga umaytoy, bale ay toy aro bale aro ay toy Maria. Kasano nga kitagad-adal iti Cagayan de Oro. Tata ti sangit na kaano nga tamad nga mapan iti templo iti Dios. Nga mada ibabaon kumot nga mapan maki-fellowship iti do mga church. Nga maji garod ag-join mo lang kanya iti online. Mag-join iti online worship. Kaya ajijit talaga kay na kayat na talaga. Gamin nalukatan kanyanan iti puso nga talaga mawaw. Ken iti makita pa itoy ket iso na may isa nga han talagang umibibat nga kumadu kanya mi iti panagkararag. Ket ajay ti may isa nga example na nga ajay talaga adda tarigagay na. Awan ti rason. Awan ti may rason tayo iti sangwanan iti Dios. Kailangan tayo nga aramidin. Narigat talaga actually kakapsat. Siya mo lang mga ibagbaga. Han nga nalaka nga agreeing, no ti pagriingan, ket anagkararag. No halimbawa, napantay nagpapasyar, itagreing tayo alas 4, tapno adda pa panantay nga napinpintas. O no island hopping. Baka naglalaka ng agreeing tayo tao. Hindi na pa yung makaturugan. Ano pa yung makaturugan? Halimbawa, flight tayo mapantay Jekwa. Switzerland. Baka katulad ko, baka kami nga ang makaturog gaputi kina-excited nga mapan ijay napintas nga lugar. Kakapsat iti pa nagkararag, iti pa nagreing iti agsapa tapno makidangadang tayo iti kararag. Ket panangisagana iti kararawa tayo tapno ma-overcome tayo iti inaldaw-aldaw. Tapno da tayo ket agbalin nga overcomer. Maadda kanya tayo iti adu nga anghel nga magtulong kanya tayo. Actually para kanya tayo mula asa. Iti panagkararag tayo, iti panakidangadang tayo ket para mo lang iti pamilya tayo kakabsat. Gamin maikararag tayo may sa ida. Ngem no awan iti tarigagay tayo kakabsat. Kasla tayo jay apan iti kanigid ni Jesus. Nang baybay han tayo nga pinakan, hantay nga pinainuman, hantay nga binisita dagaya adda di pagbaludan. Umun una nga naibalod, bigbigen tayon, iti bagi tayo, iti kanito nga nakabalod tayo lata, iti pagparparigat iti kabusor. Kasano ba mang parigat iti kabusor? Sakit? Kasi nagrigat talaga nga worship ka at masakit mo, at dati saksakitan. Problema, kipamilya, oppression, kinarigat. Anya pa'y, problema iti relasyon, anya pa'y nga negative, depression nga siya. Amin aji kakabsat, kit amo tayo nga panakabalod. Kit kailangan tayo nga
mawaya-wayaan, babaan iti pamati nga adda pa nagtulnog na. Imay ni Jesus kunan na John 6:63 mangted iti biyag. Ibig sabihin mangted kanya tayo iti waya-waya. Ta imay met iti kabusor mangted iti patay. Tatta nuhan tayo nga gagat kakabsat. Nuhan tayo nga agtarigagay nga kaslawgsa. Nga permitipan nakawaw na iso nga ikarigatan na talaga nga makainom. Uray pay iti gingit ni patay ti paglasatan na. Kasjay ti pamati kakabsat. Inaldaw tayo actually nga aglaslasan. Kiti iti kabutbuteng no iti may sang aldaw nga naliwayan tayo ngagkararag ijay pay ti pan nakapapatay tayo. Naghantay may babawi na di kakabsat. Tagarod nga mangmangigan yung ating nga sarita iti Dios. Iti kararag iti adipan iti Dios. Iti kararag ko maadaan tayo kumapat siya. That deepest desire, that like a deer that panteth for. Sobrang uhaw na uhaw na uhaw sa presensya ng Diyos. Ganun sana tayo naghahanap. So, aji kaya tayo gaming nga bagay talaga ikarigatan tayo nga maarpat. Kasano matamad iti panagtarigagay tayo nga maawat iti biyag nga agnanayon. Aji tarigagayan tayo nga naimpi sa kalan maperde ata amin kabsat. We must desire earnestly to please our God. Ituloy ko kabsat iji 3. Aldaw rabiing agsangsangita ket pan nakataroon ko dagiti luwa. Kanayo na saludsudeg dagiti kabusor ko sa dino iti ayan iti Dios mo. You know what? Pag mahina tayo sa faith, maybe demons are taunting us. The devil is really inaasa na tayo na asa ng Diyos mo. Bakit hindi ka gumaling-galing? Ayan na iti Diyos mo. Apehan na ka lang sa laknipan. We must never question our God. Handay mabaling yung question na rin iti Diyos tayo. No umay iti times nga hantay nga nasa lakniban, umuna nga obrahan tayo. Amirisan tayo kakabsat, adda ba na aramin tayo, nang naglabsingan tayo, babaen iti sarita na. Kasi tapat ang Diyos hanga ulbod iti Diyos. Protektaan na dagijay na pudno kanya na. Bagbaga kanya yo. Mamin ano nga, gingat talaga iti patay, ti mabubra kanya mi, kini Pastor Raymond. Ore pa idi bago kami ngagpakasar. Talaga ko na anuhan na protektaran ijay, awan ko mati may nga saka ko. Kasi 4x4 talaga yung tumagis Tapos na-overcome yun, sumunod ulit, nakastop kami sa Shell, binunggo na lang bigla yung paa ko. Ito talagang right ang tintira. So, I began to cast out kasi talaga parang gusto akong pilayin ayaw ako paglakarin. Kasi nung pilay na, syempre, hanak unay nga makaserbe iti Diyos. Hanak no ka makaakyat, no ka man ng ifugaw, di ba? Itartarigagayag ti ifugaw. Amo tayo nga iti spiritual nga kabusor, obraan na ti amin, tapno malapdan tayo nga sumurot iti pagayadan iti Diyos. Yampe, take heart. Kailangan tayo lang talaga adda aji deepest desire ket timang tulong kanya tayo kiti Diyos. Kuna na 4, verse 4. Lungdaang nga, lumalagip ko iti napalabas. Kakoy-kuyog ko iti dagiti mapmapani iti balay iti Dios. Ipangulwak tinaragsak abunggoy makikan kanta ken mangipukpukaw iti panagdaydayaw iti Dios kakabsat. Kuna nagarod iti Dios adu iti makmukpukaw. Nagadu iti mapukpukaw nga karnero iti Dios. Nga awan pa ijay shippen na. Awan pa ijay anya iti shippen ti Ilocano niya. Awan pa ijay shippen. Tata kailangan tayo nga amin nga makikita tayo nga ato dati ket idi nagserbi iti Dios ket talaga narigta. Ngem naabak karod ta nabaybayan iti pamati. Ikararag tayo dagita nga tawo kabsat. Ma-recover pay bago da pay nga mapukaw iti biyag. Kabsat ko nga dingding nga tatay iti sarita iti Dios adu iti babalintay nga maubra. Babaan ti panagkararag tay kanyada man sa ata.
Babaen, iti pa nag-follow up tayo kanya da, may Samuel, pang duwa ata. Babaan, iti pa nangipakita tayo iti pamati. Nga umno, makita da iti biyag tayo kat maalukoy tayo suda, iti pamati nga bigbigan iti Diyos. Nagrigat kakabsat, kitaan tayo tatagan, no agin papamati, agin, papamati tayo lang, uno talaga pudno tayo na agpampamati. Ito pudno nga da pamati na agbiag, iti sarita, iti Diyos. Iti amin nga desisyon na, kitaan na, nga ato'y bakit desisyon nga aprubaran iti Diyos. Nalawag, iti panangdaulo kanya na iti Diyos, nalawag, iti panangdaulo kanya na iti Espiritu Santo. Iti maysang adda iti umno nga pamati, agpaidalan iti Espiritu Santo. Agpaidalan iti kinapudno. Magna iti kinalinteg, ket haana kayat nga magna iti kinadirep. Kakabsat ko, tarigagayan tayo. Iti verse 5, apay aya amadladladi dingitnak, apay aya amaribrib buka. Mangnamnamaak iti Dios, ket idaydayo ko manen ti Dios ko amang isalakan kanya. Amin kakabsat. Amo nga tatarigagayan tayo amin ket may isalakan tayo. Datayo ken amin nga kapamilya tayo. Kailangan tayo nga mariing kakabsat. Nga iti pamati ket haan nga asi-asila nga mapan na kunuhaan, agserbi na kunuhaan, agdayo na kunuhaan, okay lang. No. Kailangan tayo kakabsat, maawatan. No seryoso, aji panangi dahaton ni Yesu Kristo, na tayo so nakakabsat, iti na impisikalan. Tapno siyak sika maaddaan iti biyag. Tinang paungar kanya na, kit iti Diyos Ama. Iso nang karkararagan na, kung ano di Hebrews 5:7. Kit gapo iti kinapakumbaba na, ken panagtulnog na, impangag iti Diyos. Iso nga, naaddaan, na nabiyag ulit. Nuhantay nga agtalinaan, nga natulnog kinapakumbaba, mabalhin nga mapukaw tayo, ije kanawan ti Dios. May pan tayo, ije kannikid. Ket amok nga hantay kayat aji kakabsat. Hantay kayat. Ti kayat tay amin kit kinaimbag. Ti kayat tay amin kit biyag nga ang nanayon. Yamnuhan tayo nga ipakita iti Dios, tuumno nga panagtarigagay tayo nga surutan iti panangidalan na antay nga maala iti supapak iti panagtulnog tayo kakabsat. Iti pamati nga umno, it needs patience and obedience. Kararag tayo kakabsat, iti naglipasan na, agyaman ti kinaaddayo, agyaman iti panangkadwayo, ikararag tayo kakabsat, nga hantay nga agkurang nga mangpakan, iti bukod tayo nga kararwa, hantay nga baybayan, nga mabisinan, mawaw, nga umno, nga perme, iti kinapudno, iti kararwa tayo. Tarigagayin tayo kakabsat, nga mawayawayaan tayo. Asino man kakabsat, iti kaduami online, ngayon ga natata, naibalod pa iti sakit. Naibalod pa iti oppression, iti panangparparigat kanya na, iti kabusor. No, adapay kanya iti kakabsat, iti adda panunot na, nga, depressed, adati panunot na nga, napunpunuan, ti negatibo, kailangan tayo nga mawayawayaan. Kat no da tayo, kat nawayawayaan, agbalin tayo mat, nga, mausar. Tapno dagijay kakabsat tayo, dagijay naganak tayo, dagijay amamu tayo, kat sudamat, maawis tayo, iti silaw, maawis tayo, nga agpamahati, iti Diyos tayo. Agkararag tayo kakabsat. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, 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 Father God.
Tulungan da kami, O Diyos Ama, Father God, Jesus. Thank you for the worship. Father God, agyaman kami, iti sarita mo, Diyos Ama, nga ni Father God, Ama, na iburay iti ang arabi. Tulungan mo, Diyos Ama, iti may sa kanya, O Diyos Ama. Nga mataan kami, Father God, Ama, that deepest desire. Father God, ngayon, Diyos Ama, nga talaga mawaw kami, O Diyos Ama, iti kinapundo. Mawaw kami, O Diyos Ama, Father God. Para iti kararwami, O Diyos, para ka naman, nga matmatayan, gaputan mi, nga pakpakanan, iti sarita. Gabu, para ka naman, iti panagbaybay aming ang kami, O Diyos, Ama, karkararag. Father God, Jesus, tulungan na kami, O Diyos, Ama, baka supli kami, iti presensya. Ang supli, tiragsak, ragumi, O Diyos, Ama, Father God, ang tayo kanyo. Father God, ami mabaybay ate bukod mo nga kararawa. Ang nagasya, Father God, ang mga kararawa. Itayatan may dibiyag, Father God. Ikat na kami di puso. Nga sudaw na sa makit, Father God. Ano ba ba kami man? Sudaw na sa mami, mabaybayaan. Ano sa mga bubuyaan langit. Nga mo, may Father God, ang mga maperdida. Handa pa yung agbabawi, di basol na. O Diyos, Ama, Father God, tulungan na kami, O Diyos, Ama. Ikan na kami, di puso nga napakumbabakas kanya sa Kristo. Managtulnog nga puso, O Diyos, Ama. Ikan na kami, O Diyos, Father God. Jesus, Father God. Ay, na pa bibiyag kami, Father God. Pagyanganan mi, O Diyos, Ama, Father God, iti panagayat mo. Kami, niyo pa, O Diyos, Ama, kayat nga maperdi kami. Ngayon nga po ito sarita mo sa mga nangigan mi agyaman kami sa mga tipanangriig mo iti may sakit may sa. Nga hanupay kayat o sa mga maperdi dagita anak mo nga umno nga nagdingay iti sarita mi to Diyos Ama. Tahan ko atoy nga sarita no digat sarita mo o Diyos atoy. Atoy gat sarita mo sa mga kayat mo ngay pakamo kanyada. Nga hanupay o sa mga nauda iti amin nga nakamigit agbabawi. Hampay na uday iti amin tapno agsubli kami o sama. Agsubli kami nga padayawan iti nagan mo. Han nga iti bukod mi Ama iti patpadayawan mi. Tulungan da kami o Diyos Ama, Father God. Jesus, Father God. At dito kararang mi o Diyos Ama. Anyaman o Diyos Ama, Father God, asinuman o Diyos, Father God, Ama. Iti kadwami ita o Diyos, Father God. Nagbuy-buya, Father God, makayat kadwa kanyami. Father God, nga maadaan iti sakit. Naibalo ni sakit. Adaan iti negatibo nga kapanunutan. Father God, let them be freed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father God, isuda mawaya-wayaan. Itinagan ni Jesus, itinagan ni Jesus. Let them be free in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, Father God. Sika o Diyos Ama, Father God, Ama, timang waya-waya iti bawat may isa o Diyos Ama. Father God, Jesus, let them be freed by the power of your name. Father God, isulang o Diyos Ama, kit Father God, maadaan iti pamati, Father God, Ama. Sa limat matanda, Father God, Ama, iti promesang, Father God, kaslaki ni Abraham. Ngahan mi batan, Father God, Ama, iti promesa, minggano Diyos Ama, it brings the fulfillment in our lives. Father God, tulungan da kami o Diyos Ama. Tulungan da kami o Diyos Ama, Father God, Jesus, Father God. Let your word manifest on their lives, Father God. Jesus, confirm your word tonight, Father God, with signs and wonders in their lives, Father God. Nga habang nagdingdingig daw Diyos Ama, mawaya-wayaan da. Anyama na Diyos Ama, Father God, Ama, panang lamis, Father God, Ama, iti pamati, Father God, let them be encouraged, Father God. So daw Diyos Ama, maparigtay, iti pamati da. Father God, parigtay mo Diyos, Father God, Jesus. Tulungan mi daw Diyos Ama, Father God. Father God, sinuman o Diyos, Father God, Ama. Jesus, malukatan, ti puso, kapanuton, bawat may isang maysa. Ato yung idawat may tinaga ni Jesus. Amen. Ikararag tayo magkakabsat, iti kailawaan iti Ilocano Mission Service. Amo tayo nga talaga exclusive atoy para ti kakabsat tayo nga Iloco kat dawaten mi garo dagajay nagbuya kadnyami online nga no ada iti puso tayo mat nga lumawa iti Ilocano Mission Service ket iti simple lang nga panag share ken like tayo ket nagdakilan ajay nga mabalin nga makatulong tapno lumawa pa iti hanmi nga trabaho lang atoy kakabsat trabaho atoy iti Dios ket tapno malawagan pa iti daduma
kasi mabalin mat nga mabuya atoy after live. Mabalin dal ulitin nga buyaan. Ket no adda pay iti hanyo nga naawatan kakabsat, mabalin nga ag-message kayo kanya. Iti account ko tapno masungbatan no addaban iti damagyo. Iti preaching ket ikanda kay iti panawon nga makatungtong kakabsat. Ket ikararagtay garot iti kapakailawaan iti Ilocano Mission Service. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos, Ama, Father God, pagyamanan mi, O Diyos, Ama, Father God, Ama, iti kaadam, Father God, Ama, bayat, Father God, Ama, iti Ilocano Mission Service. Kararag mi, O Diyos, Ama, Father God, nga sikati agaraw. Ti Espiritu Santo, may so Diyos, Ama, ti manglukat, iti puso, ti may sakan may sa, Father God, Ama. Nga tumulong, Father God, Ama, tapno lumawa pa, atoy nga trabaho. Father God, tignayam, ti puso daw, Diyos, Ama, Father God. Maadaan, Father God, Ama, iti tarigagay, iti may sakin may sa, Diyos, Ama. Nga madaan, iti puso nga mang alaga, mang pakhan, Father God, Ama, to witness, Father God, to bear your cross, Father God. Tulungan na kami, Diyos, Ama, Father God, nga lumaw pa iti trabaho, Father God, Ama, tapno adu pa, Diyos, Ama, Father God, ti makangag iti kinapudno, Father God, babaan iti saritam nga may buray, Father God. At iti dawat may tinaga ni Jesus. Amen, kakabsat. Agyaman na, kakabsat, iti panakaadayo, panakakadwayo, kat until next week, every Thursday po, iti Ilocano Mission Service, 7 p.m. Gaman kami.